Messi. Here he is to Suarez. Messi, Suarez. For 1 second, but that stop allows to play Messi onside. Messi dan Suarez. Ya, Messi dan Suarez merupakan duet serang matikan dalam sejarah sepak bola dunia. Keduanya merupakan pemain di lini depan yang sangat mematikan. Chemistry kuat yang sudah dibangun di Barcelona kini makin matang saja ketika keduanya bergabung kembali di Inter Miami. Tak hanya memberikan assist dan mencetak gol, terbaru duet mematikan keduanya dalam laga melawan New England Revolution kemarin, Messi dan Suarez berhasil memecahkan rekor legendaris milik David Beckham langsung. Lantas, seperti apakah ketajaman keduanya dan rekor apa yang telah dipecahkan keduanya? Yuk kita bahas. Jika Messi mencetak gol, seringkali Suarez lah yang memberikan assist untuk Messi. Sebaliknya, jika Suarez yang mencetak gol, disitulah pasti Messi yang memberikan assist indah untuk Suarez. Ya, begitulah faktanya. Maka tak salah jika kita mengatakan bahwa Miami sangat beruntung karena berhasil memborong keduanya. Meski keduanya sama-sama bisa dibilang sudah uzur, namun percayalah jika dilihat dari statistik keduanya, umur hanyalah sebuah angka. Namun skill dan chemistry boleh juga dicoba. Hal ini terbukti saat ini, ketika keduanya dipertemukan lagi, tak tanggung-tanggung keduanya bahkan berhasil memecahkan duit paling mematikan dalam sejarah Major League Soccer, yang dulunya dipegang oleh David Beckham dan Donovan. Meskipun Messi dan Suarez bermain di MLS belum genap semusim, namun keduanya mampu menyalip rekor itu. Ya, sudah kita lihat bersama bahwa di laga Inter Miami versus New England Revolution kemarin, Messi berhasil mencetak 2 gol dan assist indah untuk Luis Suarez. 2 gol dan 1 assist dalam laga tersebut membuat Messi meraih penghargaan Major League Soccer Player of the Match Day. Penghargaan tersebut merupakan kedua kalinya bagi kapten timnas Argentina itu pada Major League Soccer musim ini. Messi dan Suarez pun berhasil mendapatkan 4 penghargaan Major League Soccer Player of the Match Day hanya dalam 11 pertandingan awal di musim ini. Dengan pencapaian itu, Messi dan Suarez yang belum genap bermain bersama selama semusim di Inter Miami langsung memecahkan rekor legendaris milik David Beckham dan London Donovan yang diukir pada tahun 2008 silam.